De Roger Leiner an de Lucien Czugar ware bei eis an der Schoul. Si hunn den Ë-Schüler erkläert, wéi si dozou komm sinn, dem Superjhemp seng Geschichten ze erzielen. Bei eis ass et esou, dass déi d'Haaptpersonnagen, déi déi Serie ausmaachen, de Superjhemp an säi Kolleeg de Schrobilchen, de Schro, et ass och ëmmer een dobäi, dee e bësse méi den Dommen ass. Beim Asterix ass jo och den Obelix deen Dommen, beim Mickey Mouse de Goofy. Jo, dat sinn och déi méi interessant Personnagen. Ech mengen, et muss ee jo soen, bei enger Bande dessinée, dass ganz dacks, dass den Haaptpersonnage, deen ass langweileg. D'Mickey Mouse ass total langweileg, déi interesséiert kee Mënsch, well si ass, si ass jo perfekt, si kann alles an esou weider. An dann sinn déi Personnagë ronderëm, de Pluto, de Goofy an esou weider an haaptsächlech den Donald, deen witzeg ass. Firwat war der eigentlech komm? Fir e kuerz ze halen iwwer d'Bande dessinée an iwwer de Superjhemp, wéi mir zesumme schaffen. Mer maachen dat nawell zimlech dacks. Mer ginn an d'Schoulen, ob elo Lycée oder Primärschoul, dat ass egal, dat ass ëmmer ganz flott fir eis. Jo, ech mengen, et war och dem Här Thill seng Iddi hei, den Direkter vum Lycée, well ech hat eng Ausstellung heinidde mat Déierubricken an och e puer Originale vum Superjhemp. Do hate mer dat esou ofgemaach, fir dass mir zwee giffen eis e bëssen hei presentéieren an och de Superjhemp an eis Aarbecht. Dat do, wann ech dat fäerdeg hunn, da faxen ech dem Roger dat. Da sinn ech immens frou. Wann de Fax geet. Wann de Fax geet a wann hien e kritt. Ech ruffen nämlech ëmmer dann un, Hues de et kritt? A leschter Zäit rifft hie mir da schonn un, So! Et ass gaang. Mir sinn nach am deem Zäitalter, also ech zumindest sinn nach am deem Zäitalter, wou ech dann de Fax huelen. Hutt der ni e Problem kritt mat engem Witz? Iergend e Witz aus Sëff et Déi-Rubrik, Superjhemp an esou weider? En juristeschen Problem, wéi och ëmmer? Mir haten e juristesche Problem mat engem Personnage, huet e Personnage eis verklot, mee en huet awer seng Plainte herno zréckgezunn. D'Joffer Lamesch huet gemengt, si wär d'Joffer Lamesch, mee si war net d'Joffer Lamesch. Bon, ech mengen, déi meescht Politiker si vläicht net ëmmer ganz enchantéiert, wa se dra sinn, mee wa se net dra sinn, si se et op jidde Fall net, well wa se net dra sinn, si se eigentlech weg vom Fenster, wéi een an Däitschland seet. Dat heescht, mir hunn ëmmer déi Politiker, déi eben aktuell sinn an natierlech och heiansdo eng komme loossen. Fir d'éischt mat Bläistëft virgemoolt, dann muss ech alt déi déi blöd Casen do zeechnen an dann gëtt mat Aquarell faarweg gemoolt. Et kann een et och, haut sinn der vill déi scannen et, wann et mam Bläistëft gemoolt ass oder mat der Tusch an da gëtt et um Computer agefierft. Mee mäi Computer an ech, mir sinn nach keng esou eng déck Kolleegen, dass mer dat hikréien. An ech fannen et och méi flott, well beim Computer hutt der keen Original méi an deem Sënn. Wou hält et op, datt Dir Iech sot, am schlechte Goût, deen ass elo getraff, elo halen ech op? Also mer géifen de Superjhemp ni plakeg drëmmer fléie loossen. Oh. Nee, mer hat de Charel scho plakeg, mee awer mat engem Blat virdrun. E kritt net nëmmen Zeechnung, mee e kritt och eng Explikatioun vun all eenzel Bild. Dat heescht, all eenzel Bild gëtt beschriwwen, et gëtt gesot, wien dran ass, wien dra virkënnt, an dann schreiwen ech och nach eng Kéier den Dialog eenzel dohinner. An domadder muss en dann eens ginn, an erstaunlecherweis gëtt e schonn zënter 25 Joer eens. E ka mäi Gekritzels liesen, an herno, ech gesinn nämlech déi fäerdeg Säiten eréischt herno an der Revue. Wéi hutt der et fonnt? Et war immens. Et huet ee sielen esou e gutt Publikum wéi dat do. Interesséiert, léif, fein, alles super. Also wéi mer de Sall bis fonnt hunn, do war et tiptop. Et ass eng Weltrees.